Bu anayasayı Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan kendisi için yapıyor diyorlar. Unutmayın, anayasa değişikliği Erdoğan için değil, her doğan içindir. Her doğan içindir. Türkiye'nin geleceği için bu değişikliği yapıyoruz. Bizim benlik davamız yok. Hepimiz faniyiz. Az yaşa, çok yaşa. Ölüm gelir başa. Onun için milletimizden saklayacağımız, gizleyeceğimiz hiçbir şey yok. Sizin gündeminizden başka bir gündemimiz de yok. Ne yaparsak millet için yaparız, milletin dediğini yaparız. Bugün de ne yapıyorsak sizinle yapıyoruz ve birlikte yapıyoruz.